Kom dag, kom dag, kom dag, es txhob dag li tus Txawj Kawm no dag kom Hmoob yuam kev na. Mas Txawj Kawm cov lus Txawj Kawm tuaj tawm tsam qhov no no ces Txawj Kawm dag, dag, ok. Mas txhob dag. Qhov no rau koj, hiab hnub tab caub npau xa lam, koj kawm txawj tab sis koj tsis ntse no. Hais lo lus no yog li no na, ok. No, you lie, caub khi tuab, kom dag. Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv Txawj Kawm Xyooj es kuv cia siab tias peb txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau rau nej cov uas tuaj caum kuv, tuaj mloog kuv, tuaj subscribe rau kuv, thiab nrog rau cov uas tuaj mus like thiab comment rau hauv kuv cov video no. Nyob rau daim video no kuv yuav tuaj tham ob peb lo lus xa mus rau yawg Txooj Suav Ham los yog tias yawg Ham Ib Nkaum ntawd. Tau muaj ob hnub tas los no yawg Ham Ib Nkaum kuj tau kaw ib daim video tuaj teb rau kuv, rau ntawm daim video kuv teb nws rau thaum lub 5 hlis ntuj vas thib 16 uas yog twb tau li ib lub hlis no lawm. Mas qhov uas yawg Ham Ib Nkaum tsis teb kuv daim video ntawd rau thaum ntxov es nws ho tos ntev txog tav no nws mam teb mas nws zoo li no. Yawg Ham Ib Nkaum no kuj tau mus sau ib qho lus rau tom tus Zam Nplooj Tsab tus txiv dev txiv zab ntawd ib daim video hais tias kuv mas tsis qualify nws tuaj teb kuv no na yom. Ces yog li ntawd kuv txawm sau teb nws qhov lus ntawd tias yog koj qualify no koj kuj tuaj teb no rau nws. Ces tom qab ntawd yawg Zam Nplooj Tsab kuj tau ua ib daim video tuaj teb rau kuv daim video. Ces yog li no yawg Ham Ib Nkaum kuj mus muab daim video ntawd coj los mus tso rau hauv nws channel thiab nws kuj los mus hais tias Zam Nplooj Tsab mas hais yog tiag tiag li no na yom. Ces kuv txawm los mus sau ib qho ntawv rau hauv hais tias cia lwm hnub leej twg muab koj liam hais tias koj yog ib neeg tub sab tua neeg no ces peb mam tuaj sau hais tias tus ntawd hais yog tiag tiag li no rau koj thiab no na. Thiab kuv tseem sau ntxiv hais tias zoo li koj tseem khib txog daim video kuv ua teb koj ntawd no rau Ham Ib Nkaum. Ces yog li no Ham Ib Nkaum thiaj li txiav txim siab tuaj teb kuv daim video ntawd rau lub sij hawm no no na. Mas yog li no yawg Txooj Suav Ham na, kuv twb tau sau ib qho ntawv rau koj daim video uas koj teb tuaj rau kuv hais tias kuv mam li yog tus dag npaum ub npaum no hais tias kuv xav mas koj yuam kev lawm es kom koj tuaj lees koj txoj kev yuam kev ntawd thiab koj muab koj daim video ntawd rho tawm xwb ces ok rau kuv no, tab sis mas twb tau ze 24 xuab moos no lawm koj yeej tsis tau rho tawm. Ces yog li no kuv yuav kaw daim video no tuaj teb rau koj. Tab sis kuv hais rau koj tias ua ntej kuv kaw kuv daim video los mus teb koj thawj thawj daim ntawd na, mas kuv tsis tau paub koj zoo thiab os. Yog kuv paub koj zoo li tam sim no kuv tsis kaw teb koj thiab na. Kuv nco tias kuv twb tau tuaj comment rau koj cov video zoo nkaus li yog ob zaug lawm. Ib zaug mas yog koj hais ib qho video hais txog Hmoob pheej muab Hmoob cov tuag xa mus pov rau pem Suav teb, ces kuv kuj tau tso lus nug koj tias yog Hmoob pheej muab Hmoob cov tuag xa pov Suav teb xwb no, ua li ntawd tus ntaiv ntuj ho nyob qhov twg? Ntaiv ntuj ho nyob ciam teb Nyab Laj los ciam teb Suav? Tab sis koj kuj ho tsis teb rau qhov ntawd. Ho muaj ib zaug mas kuv nco hais tias yog thaum tus ntxhais Malina nyob tim Nplog teb cem Hmoob Meskas es koj los mus cem heev heev ntawd, ces kuv kuj tau sau ib qho lus comment hais tias koj yog ib tug uas cem tau zoo kawg no txhawb koj thiab. Mas yog li ntawd kuv tsuas tau hnov koj ob qho video no ua ntej kuv hais kuv daim video xub thawj ntawd rau koj xwb ces kuv tsis tau paub koj zoo thiab na yom. Mas ua ntej kuv kaw kuv daim video ntawd tuaj rau koj mas kuv kuj xav tias koj yog ib tug laus tawm zoo nkaus li koj kuj hais lus tseem ceeb thiab. Tsis tas li ntawd zoo li koj kuj yog ib tug neeg paub tab meej pem, paub lus Hmoob lus Nplog tib si thiab no ces kuv xav tias koj yog ib tug neeg tseem ceeb no. Ces yog li ntawd kuv thiaj kaw kuv daim video ntawd tuaj teb koj, vim koj tias Hmoob mas Hmoob hlub Hmoob cov dab qhuas tshaj li Hmoob cov ntxhais no na yom. Tab sis tam sim no kuv mam li tshawb no ua cas zoo li koj tsis tshua tseem ceeb pes tsawg. Kuv tsis paub hais tias xyov koj nyob tom vaj tom tsev mas koj tseem ceeb zoo li cas lauj, tab sis mas zoo nkaus li koj tuaj saum YouTube no yog koj tuaj ua drama sib cav sib ceg kom tau view xwb no na. Ho kuv tus kheej mas kuv ho tsis muaj qhov paub maim li ntawd no na. Ces yog li no qhov koj txiav txim siab los teb kuv no ces tej zaum koj xav los ua drama kom koj tau view xwb no ces kuv thiaj tias zoo nkaus li koj tsis tshua tseem ceeb pes tsawg. Nyob rau ntawm kuv kab lus kuv sau rau koj daim video ntawd mas kuv hais rau koj tias kuv tuaj teb koj ces kuv yuav tuaj taw hais tias seb koj yog tus dag los kuv yog tus dag no. Rau qhov koj muab kuv hais iab liam ntsees tias kuv mas yog tus dag, kuv txhob txwm tuaj dag neeg rau saum YouTube no no xwb na yom. Tab sis tam sim no kuv xav xav lawm kuv tsis tuaj taw qhov ntawd rau koj lawm na, rau qhov koj tsis qualify rau kuv taw tej ntawd rau koj lawm na, koj tsis worth it kuv lub time lawm na. Tsis tas li ntawd kuv yuav tsis tuaj nrog koj sib cav sib ceg ua drama kom koj tau view li koj lub hom phiaj uas koj niaj hnub ua ntawd. Rau qhov kuv mloog lawv muab koj cem xwb ces twb txaus dhau lawm, kuv twb pab hlub koj lawm. Ces kuv xav tias lawv cem koj li ntawd xwb ces txaus dhau hwv lawm, tsis tas kuv yuav hais dab tsi rau koj ntxiv lawm no na. Mas yog li ntawd yawg Txooj Suav lauj, koj kuj tau hais tias koj yog ib tug neeg txawj ntawv Mes Kas, txawj ntawv Hmoob, txawj ntawv Nplog, txawj ntawv Thaib, txawj ntawv pub yib pub thawj tib si. Tab sis xyov koj mloog koj li cas rau ntawm kuv daim video kuv hais rau koj ntawd, es koj ho yuav los muab qab teg ntxeev ua qaum tes los muab kuv tus Txawj Kawm no thuam tias kuv yog ib tug neeg dag no na yom. Yog koj hais tias Txawj Kawm na, nqe Vaj Lug Kub no koj hais yuam kev lawm na, nws yog li no na, no mas kuj raug pob ntseg thiab. Tab sis koj mas tsuas hnov hais lo lus tias koj dag, koj dag, koj dag, you liar, you liar, caum ni mas khib tuaj no tas li tom paus ti nkaus ntsis li lawm. Mas nyob rau ntawm koj cov lus no thiab koj lub suab lus no ces koj muab kuv iab liam tias kuv yog ib tug neeg dag tuaj dag rau saum xeem khoom YouTube no no las yom. Mas koj cov lus koj hais rau kuv mas yog li no na, es kuv muab txiav me ntsis no rov qab rau koj mloog os. Es kuv mam li ho txiav cov kuv hais rau daim video kuv teb tuaj rau koj ntawd rau koj mloog thiab. Tsis tas li ntawd yog koj tsis ntseeg kuv no los koj yeej meem mus mloog kuv daim video ntawd seb kuv puas tau hais nqe Vaj Lug Kub koj hais no nyob rau hauv no na. Koj teb kuv yog clip no kiag ntawd na. Mas hnub no kuv hais rau koj, mas lwm yam mas tsis hais li na, hais tib qho uas koj hais, koj dag cov neeg nyob rau hauv xeem khoom YouTube no. Koj dag na, qhov koj dag yam cas? Koj puas txawj ntawv tiag tiag mas na? Yog koj txawj ntawv tiag tiag no ces kuv hais tias koj dag os. Yog hais tias koj tsis txawj ntawv es koj hnov luag hais koj lam hais no ces yeej yog li koj hais. Tab sis koj yog neeg txawj ntawv tiag tiag, kuv mloog koj hais lus Amelikas koj tias Deuteronomy chapter 21 verse 20 na. Mas kom tus ntxhais na mus nyob nraum zoov nraum rooj vag es muab pob zeb ntaus kom tuag, muab pob zeb txawb kom tuag na. Kuv hais tias koj dag lo lus no na, ok. Koj dag na, rov qab hais dua tias koj dag. พระธรรมเป็นพระธรรม เจ้าบ่ต้องมาตั๋วนะ เจ้าอย่าตั๋วใส่พระธรรมของศาสนาใดๆ หนึ่ง ok. Yog koj txawj ntawv no ces yog koj dag na. Es txhob dag li tus Txawj Kawm no dag kom Hmoob yuam kev na. Cov lus no na, kuv tso rau qhov no lus Nplog na, nej muab zoom nej nyeem na, ok. Mas Txawj Kawm cov lus Txawj Kawm tuaj tawm tsam qhov no no ces Txawj Kawm dag na, dag na, ok. Qhov no mas kuv hais rau nej na, kuv nyeem ntawv Thaib na, nyeem tau sau tau na, ntawv Nplog los nyeem tau sau tau na, ntawv Askiv los nyeem tau sau tau na, ntawv Hmoob los nyeem tau sau tau na, ntawv Pub Thawj los nyeem tau sau tau na. Vaj Lug Kub muaj, kuv paub npaum li no cov phas xas uas yog muab sau ua Vaj Lug Kub na, ok. Mas txhob dag, koj yog ib tug neeg dig muag, koj yuav coj ib pab neeg dig muag mus poob qab tsuas los Txawj Kawm? Tham qhov no rau koj, txhob dag, yog koj txawj ntawv tiag tiag koj nyeem, koj tsis txawj txhais los koj cia li nyeem lo lus nyeem zaj ntawv kom tag rau lawv mloog xwb. ເຈົ້າຮຽນຮູ້ ແຕ່ເຈົ້າບໍ່ສະຫຼາດ na. Koj kawm txawj tab sis koj tsis ntse no na. Hais lo lus no yog li no na, ok. You lie. ເຈົ້າຂີ້ຕົວະ, koj dag. Ntawd yog hais txog tus tub uas tsis mloog lus, es koj txhob dag kom Hmoob yuam kev na. Tiam no yog tiam ua vam meej lawm, koj txhob coj Hmoob rov qab mus nyob puag 200 xyoo dhau los, ok. Cov lus no yog hais li ntawd na, ok. Txawj Kawm, ok. Don't be mad, ok. You lie to all the world, all the YouTube community, ok. You lying, ok. You lie to all the Hmong community, ok. Lo lus no na, Txawj Kawm na, ok. Es txhob dag li ko ntxiv lawm, ok. Koj hais li no mas koj dag cov Vaj Lug Kub nyob ntawm no na, ok. Ok. Tab sis kuv hais tias sawv daws txhob ntseeg Txawj Kawm cov lus na, cov lus Txawj Kawm hais nyob ntawm no na, ok. Cov lus Txawj Kawm hais nyob ntawm no, lus Amelikas hu Deuteronomy chapter 21, verse 20, tab sis nyeem ntawm verse 18 los txog rau verse 21. Npaum ntawd nws tsis tau hais txog tus ntxhais ib qho hlo li. Tsis tau hais hlo li, ok. Txawj Kawm dag nej na, ok. Ok. Ok, mas cov lus no yog cov koj hais tias kuv dag na, mas koj yeej hais ntau npaum no, thiab koj lub suab lus koj yeej hais hnyav npaum no na yom. Mas nws tsis yog hais tias kuv tsis muaj lus los teb koj os Txooj Suav. Yog kuv yuav teb koj ces txhua txhua lo lus tawm koj lub qhov ncauj tuaj ces tsis txaus kuv teb li na yom na, qhia meej meej ntawd rau koj paub. Tab sis raws li kuv muab taug me ntsis ntawm koj cov YouTube koj tuaj ua saum no mas zoo nkaus koj tsis tshua tseem ceeb li kuv hais ntawd, ces tsis cam pes kuv yuav los teb koj cov lus ntawd kom txhua rau koj nkim kuv lub sij hawm xwb. Es kuv rov qab tso koj cov lus no tuaj teb rau koj xwb ces twb txaus koj ev dhau lawm na. Yog hais tias koj yog ib tug txiv neej uas tsis yog tshav ziab koj laus na, yog koj yog ib tug neeg txawj neeg ntse thiab ib tug neeg meej pem no mas koj yuav tsis los hais lus npaj li koj. Tab sis tos koj hais lus li koj es ua rau lawv muab koj cem nyuj qua ntse zis nees los kuv paub koj yog ib tug neeg muaj mental, koj muaj cov peb hu tias schizophrenia no na, ces nws thiaj hais lus npaj li koj na. Ib tug neeg lub hlwb meej pem mas nws tsis hais lus thaj thim npaj koj hais koj na Txooj Suav. Mas yog kuv yuav los teb ib tug neeg xiam hlwb xwb no ces nws tsis muaj qab hau dab tsi no na. Dhau qhov no lawm tsam nej ho hais tias o yawg Txooj Suav Ham no yeej yog ib tug neeg meej pem ib tug neeg tseem ceeb, kuv tsis muaj peev xwm teb tau nws cov lus ntawd es kuv lam los muab qhov no los mus keb tua xwb no ces cia kuv muab tus kwv tij tham txheej xwm los yog tias yawg Lauj Txhiaj Lwj nyob Fab Kis teb ntawd txoj kev muab yawg tsawm ntawd tso me ntsis no rau peb mloog es nej thiaj paub tias o yawg yog tus neeg zoo li cas no na. Mas nyob rau ntawm lawv cov kev sib cav sib ceg no mas twb tau li rau hli xya hli dhau tas los no lawm uas zoo nkaus li yog yawg Txooj Suav Ham no lawv tau los mus sib tuav tswv yim los mus sib cav sib ceg rau saum YouTube kom lawv tau view es lawv thiaj tau nyiaj YouTube noj no na yom. Ces yog li no yawg Lauj Txhiaj Lwj uas nyob sab Fab Kis ntawd thiaj muab yawg Ham Ib Nkaum no tsawm nyuj qua ntse zis nees li ntawd. Tab sis kuj tsis paub tias xyov yog nws tsawm tiag los xyov yog Ham Ib Nkaum thiab Lauj Txhiaj Lwj nkawd yeej muaj phem ne nkawd lam sib cav sib ceg li ntawd kom nkawd tau view saum YouTube xwb thiab os. Rau qhov tias kuv tsis xoom cai txog tej teeb meem uas personal problem zoo li lawv cov no ces kuv tsis caum lawv ces kuv tsis paub tias xyov lawv cov teeb meem no yog los li cas rau li cas no na. Tiam sis yog hais tias Lauj Txhiaj Lwj tsawm Ham Ib Nkaum ntawd es yeej yog hais tias cem tiag tiag ntag tseeb tseeb ntag no ces kuv xav tias ib tug neeg laus li Ham Ib Nkaum tsis tsim nyog koj yuav ua kom luag tej muab koj tsawm nyuj qua ntse zis nees, muab koj tsawm txhub qhov ciaj qhov tuag zoo li ntawd pob. Mas qhov uas muaj coob tus muab koj tsawm nyuj qua ntse zis nees zoo li ntawd ces twb qhia tau tias koj yog ib tug neeg tsis tseem ceeb lawm no. Yog li ntawd kuv tus txawj kawm no kuv tsis xav muab kuv lub sij hawm coj los xiam ua dog dig rau cov neeg tsis tseem ceeb, cov neeg xiam hlwb zoo li no. Cov neeg xiam hlwb mas kom koj to taub tias koj hais yog los nws yeej tias koj hais tsis yog, koj hais tsis yog los nws yeej tsis paub tias koj hais tsis yog na. Nws qhov ces thiaj yog qhov yog xwb, ces nws hais lus ces kev qw kev nthe kev luag tus cwj pwm yeej nyob tsis tus li no na. Mas yog leej twg hais lus tus cwj pwm zoo nkaus li tus Txooj Suav no ces nws twb yog ib tug neeg uas muaj cov peb hu tias schizophrenia no na, nws yog ib co kab xiam hlwb lawm na. Mas nyob teb chaws Amelikas no ces cov tib neeg xiam hlwb zoo no ces koj yuav tsum zam lawv nkaus xwb, koj txhob mus cuam tshuam nrog lawv ib qho dab tsi li. Vim tias thaum muaj teeb meem tuaj los luag yog tias koj yog ib tug neeg meej pem, koj yog ib tug neeg paub, ho tus niag no yog neeg xiam hlwb no ces koj yog tus txhaum tag nrho no na. Hais ib nkaus, o, koj tus ntawm koj, hais tias koj txheeb npaum koj, koj twb tias Pham Laj Vej yog koj ib tug txiv ntxawm no ne, es hnub no es koj tseem tuaj mus ua rawv nraim li no thiab, koj lub qhov muag dig los pob ntseg lag los yog koj tsis pom kev las, koj tsis pom saum YouTube los? Xwm twb tuaj muab pa ua qeej tshuab tib si, muab koj yawg txiv ntxawm ntawd yog khaub ncaws hlawv tib si, yeej tsis mob koj ib nyuag daim tawv, yeej tsis mob koj ib qhov twg khaus koj ib qhov twg li. O, yawg Txooj Suav los koj ces tsim nyog lawv cov lus lawv tuaj hais rau koj xwb tiag tiag hos. Khib nyiab li koj mas ua cas yawg Xwm tsis tuaj muab koj cem kom ntau tshaj lawm las, cas hnub no koj tseem txawj tuaj quaj rau saum lub ntuj YouTube lawm. Hnub no koj tseem txawj tuaj nyiav lawm. O, thaub hais ib nkaus, txhob tuaj nyiav rau saum lub ntuj YouTube los. Tsum tiv yus txoj kev yus ruam. Es Nkauj Ntsuab nkawd ntaus xov tooj tuaj tias kom koj tuaj mus hais nkawd, es koj tias zoo tsim txiv ceeb lawm koj mam hais. Es koj hais Xwm puas nrog koj hais lawm? Nkauj Ntsuab puas muaj peev xwm hais tau Xwm lawm? Lawv ua peb daim los video muab koj ua, yuav muab koj coj niag npog nruas na, muab koj coj mus tsa nees na. Xwm daim video kawg Xwm yuav muab tag nrho fij sub fij sw fij dub fij doog fij dub fij npog, kua muag iab coj kua muag daw nphau tib si rau koj rau nrog lub xyoo no mus lawm. Tsim nyog tuag koj Txooj Suav. Txooj Suav, es hnub no koj mam hais tias yog lawv tuaj xab kab xes es lawv muab koj ua kom koj mag cem no. Tim koj nyuag Hmoob Mes Kas khib nyiab ntawm koj ntag hos. Ua cas tsis xa ob rauj rov qab rau koj me taub hau lawm, seb koj puas tsa taw tim Mes Kas lawm. Ua cas peb yog Hmoob txawv teb chaws ces tseem tshuav cov xuab li koj niaj hnub mus txhawb lawv los mas? Yog peb tsis muaj cov zoo li koj ces niaj hnub nim no peb yeej tsis tau yuav mus tham YouTube npaum li no los mas, yawg Thaub Txooj Suav. Yawg, peb cov Hmoob txawv teb chaws yeej tshuav cov xuab li koj tiag, tau Malina cem tau npaum li no na yog. Tsim nyog qhov Malina cem lawm es txhob chim lawm. Xwm tawm tuaj lawm, clip kuv xwm tawm tuaj has tas ntsej muag dlev laug plhu ruam no na yom, ntsej muag nab rog nab dlaaj, ntsej muag npug hleb npug ntxaa npug qeej npug nruag no ces npaj no cov lug kua muag ab kua muag dlawg hleb raag hleb rhawv tawm tuaj lawm no. Thaum kuv cais wb sib tham kuv tas yog tuaj pem ua si los tau mas no na. Ces kuv twb hais koj ua tij lawm ces kuv hais rau Xwm os, hais tias kuv twb nrog yawg tij tham lawm tas lawm es kom peb ua si no, tab sis kuv cov lug tes mej noog kuv cov lug tes yeej tsis muaj qhov kws. Koj ces nyuam qhuav ntxim xwb na, hais ib nkaus lawm. Nyuam qhuav ntxim ua dab tsi ne uas Xwm cov lus rau koj xwb. Xwm poj niam tuaj ntxias koj coj mus rau Xwm muab koj cem kom txaus nkaus xwb. Cem koj yawg tub tsis txaus ces koj yuav tsum, cem koj yawg txiv ntxawm tsis txaus ces cem koj ntxiv thiab thiaj li. Qhov no ces nyuam qhuav haum nkaus rau xwb na ne. Qhov no thiaj ua teb qhoj kev kawm rau koj. Yog taj thiab qeeb npaum koj, yog ua npaum koj ces tsis tas tuaj ua YouTube lawm dab hais ib nkaus. Ua los tsis ntxiv lawm na yog. Yog yus twb muaj hnub nyoog npaum li no xyoo lawm es tsis ntse na yog. Luag tej niam tej txiv tias pom kaus ntsaj yuav ntse tsis tim hliav. Tib neeg laus tsum tawm li koj peb cov no ces tsis tim piav na, tiam sis dag xwb na, yog tuaj tsum mloog sawv daws piav tej yam koj thiaj paub na yog. Es npaum li no koj thiaj tsis ris siab li. Koj ces ntxim mus haus lawv cov kua nceb, koj ces ntxim mus lawv tuav hauv lawv muab koj ncaws kom koj tuag, cas koj tsis tsa taw hlo es koj tseem txawj khib tej nyuag lus npog hleb npog ntxa, npog qeej npog nruas na yog. Xwm tseem muab koj hlawv ntawv thiab lawm. Ua yog, nyuam qhuav ntxim os koj, tsawg me ntsis lawm. Yuav mob li cas li os. Tab sis kuv muab saib na, tsis yog Xwm tuaj ua si, tsis yog Xwm hab cai hab Paj Yeeb puab tuaj thov kuv ua si ho puab yuav tuaj rhu kuv txuj sa no na yog. Cai na koj pab tib xeb tsis tau. Ces nag hnub no Xwm cov lug Xwm tawm lawm pes tsawg clip video kws Xwm has li ntawd. Muaj plaub clip tsib clip Xwm cov lug Xwm yeej has lub hleb raag hleb rhawv kua muag ab kua muag dlawg nkaus xwb hab has tug qau laug, tug qau tuaj plaub lawm, ho plaub qau txheeb lawm. Tab sis kuv cov lug kuv teb Xwm kuv yeej tseem teb luag teb luag na. Ces tham li no kuv xav tas ua si xwb tab sis clip kawg kws Xwm tuaj npaj nyais txug ntawm kws has tas kuv txuj kev phem no tej yog Xwm yeej has tas Xwm tshooj YouTube tsis yog ua yuam nyaj, txhob txwm ua lug tshev kuv no na, txhob txwm ua lug muab kuv rhuav no ces cov kwv tij neej tsaa, kuv cov lug nuav no ces kuv has rau peb suav dlawg paub. Thaub hais ib nkaus, Xwm ua los rhuav koj nyuam qhuav haum xwb, thim koj txoj kev koj tsis muaj hlwb, thim koj txoj kev uas hlwb tiaj tiaj thiab paj hlwb ntau ntau li uas Malina cem koj. Yog thaub laus ruam na, yus yeej ruam tiag, lees na, lees yus txoj kev ruam. Yog tias koj tsis txawj ntawv es koj hnov luag hais koj lam hais no ces yeej yog li koj hais. Tab sis koj yog neeg txawj ntawv tiag tiag, kuv mloog koj hais lus Amelikas koj tias Deuteronomy chapter 21 verse 20 na. Mas yawg Txooj Suav has na, nyob rau ntawm koj nqe lus no mas koj yeej hais meej meej hais tias kuv dag, vim koj yeej hnov kuv hais kiag tias yog kuv hais nyob rau phau Deuteronomy chapter 21 nqe 20 no na yom. Mas nyob rau nqe Vaj Lug Kub no mas nws tsis tau hais ib qho txog tus ntxhais li, nws tsuas yog hais txog tus tub xwb. Es kuv lam los muab iab liam tias yog hais rau tus ntxhais no na yom, koj hais yom. Tab sis koj yog ib tug neeg txawj txawj ntawv, koj yog ib tug neeg ntse ntse, koj yog ib tug neeg tsis xiam hlwb li no mas kuv kuj tsis paub tias cas koj ho hnov nqe Vaj Lug Kub ntawd li ntawd no lauj. Es koj pab mloog zoo zoo es kuv yuav tso cov nqe Vaj Lug Kub uas kuv hais rau daim video rau koj ntawd seb puas muaj nqe Deuteronomy chapter 21 nqe 20 koj hais no nyob rau hauv na. Yog hais tias kuv yeej tau hais nqe Vaj Lug Kub koj hais no ntag rau hauv no ces rau cov neeg xiam hlwb li koj ces koj yuav ntaus nqi tias kuv dag lawm no ntag os. Tab sis kuv qhia rau koj hais tias ua ntej peb yuav hais tau tias ib tug neeg ntawd nws yeej yog dag los txwm dag li koj hais ntag es tuaj dag neeg rau hauv lub xam khom YouTube no ntag, npaum nkaus koj hais li koj ntag no mas, yuav tsum yog hais tias tus neeg ntawd nws yuav tsum dag tas li los mus, los yog tias nws dag ntau ntau zaus na, mas koj thiaj hais tau li ntawd. Ho yog koj muab tib qho nyuag nqi Vaj Lug Kub ntawd los xwb es ib tsam luag hais yuam kev xwb ne, es koj tsis muab luag liam tias luag mas niam dag npaum ub npaum no li koj hais no ces koj kuj tsis yog ib tug neeg zoo thiab lauj. Vim tias nyob rau hauv phau Npaiv Npaum no mas nws muaj tag nrho yog 31,102 nqe Vaj Lug Kub nyob rau hauv na. Hauv phau Old Testament los yog tias hauv phau Npaiv Npaum qub ntawd mas nws muaj 23,145 nqe. Ho phau New Testament los yog tias tsoom tshawj phau mas nws muaj 7,957 nqe nyob rau hauv. Mas kuv hais rau koj tias kuv yeej tsis guarantee 100% hais tias kuv yuav hais yog tas li na. Rau qhov tias ntau ntau ces tej zaum peb tham lus no ces peb tham lus ntau ntau thiab ces peb cia li muab hais tau yuam kev no los kuj muaj os. Koj yog ib tug neeg tham lus koj yeej paub qhov no zoo na Txooj Suav na. Es koj pom luag hais ib nqe yuam kev xwb es koj yuav cia li muab luag iab liam hais tias o, koj mas niam dag, koj mas niam dlaag, koj mas niam liar, koj mas niam khib tuab npaum ub npaum no li koj tus Txooj Suav koj no ces koj tsis yog neeg tseem ceeb thiab koj tsis yog neeg paub tab dab tsi hlo li no na. Es koj mloog zoo zoo kuv cov lus no seb kuv puas tau hais nqe Vaj Lug Kub uas yog phau Deuteronomy chapter 21 nqe 20 uas koj hais ntawd thiab koj muab txiav kiag tso rau koj daim video no rau hauv na. Yog tias kuv hais lawm no ces yes, yog koj muab thwv tias kuv hais tib qho ntawd yuam kev rau hauv xwb es koj kuv yog tus dag no los tsis dua ntawm koj xav. Ho yog koj hais heev npaum li koj tus Txooj Suav no hais na, es kuv tus Txawj Kawm no tsis tau hais koj nqe Vaj Lug Kub ntawd rau hauv no ces saib koj muab koj lub ntsej muag mus npog rau qhov twg no na. Es koj mloog zoo zoo os, kuv muab txiav rau ntawm no. Tsis tas li ntawd yog koj tsis ntseeg no los yeej meem rov qab mus mloog kuv daim video ntawd na, tseem nyob hauv no kuv yeej tsis lwv li os. Tej txiv tias kom yuav tsum los mus tshuj muj tsim txom cov ntxhais ua li ntawd, tab sis nej txoj no mas nws muaj ntau na. Es yog koj tsis tau hnov no ces kuv muab ob peb nqe Vaj Lug Kub no coj los tham qhia rau koj. Nyob rau hauv nej phau Deuteronomy chapter 22 nqe 20 txog 21 mas nws hais tias, kom xuas pob zeb ntaus tus ntxhais uas tsis yog nkauj xwb dawb huv ntawd lawm kom tuag mus no lauj. Mas nej li mas twb tsis yog hais tias kom yug me nyuam rau nraum zoov li Hmoob xwb thiab kom muab pam rau nraum zoov li Hmoob xwb, nej kom muab ntaus kom tuag mus li no na. Ob qho no qhov twg yog qhov phem tshaj, nej muab xav na. Dua li ntawd lawm nyob rau hauv phau Exodus chapter 21 nqe 15 mas nws tseem hais ntxiv tias, yog leej twg ntaus nws niam nws txiv, yuav tsum muab tus ntawd tua pov tseg no lauj yog. Nyob rau nqe 17 nws tseem hais tias, yog leej twg foom phem rau nws niam nws txiv, cia li muab tus ntawd tua pov tseg. Nyob rau phau no thiab chapter 22 nqe 18 nws tseem hais tias, cov poj niam txawj ua khawv koob thiab saib yaig yuav tsum muab tua pov tseg no lauj. Mas qhov no yog qhov lus kuv hais rau qhov video kuv hais tuaj rau koj ntawd. Koj hnov zoo zoo lawm pom los yog koj lub paj hlwb no nws tsis zoo li kuv hais lawm? Txhob chim os Txooj Suav Ham, qhov no kuv hais tseeb tseeb rau koj na. Koj twb tias kom kuv txhob chim no mas koj txhob chim lauj. Mas nyob rau kuv daim video kuv hais tuaj rau koj ntawd no mas kuv hais phau Deuteronomy uas yog 2 Kev Cai tshooj 22 nqe 20, 21. Phau Exodus uas yog Khiav Dim ntawd tshooj 21 nqe 15, nqe 17, thiab tshooj 22 nqe 18 na. Cov no puas muaj nqe koj hais ntawd nyob rau hauv cov no? Cov no tsis muaj Deuteronomy tshooj 21 nqe 20 li koj hais nyob rau hauv lawm. Es koj twb yog ib tug neeg txawj txawj ntse ntse paub ntau ntau hom lus no, koj ho mloog li cas yog koj lub paj hlwb zoo na? Qhov no kuv thiaj tias koj lub paj hlwb tsis zoo lawm na Txooj Suav na, koj yuav tau mus ntsib doctor mus kuaj koj lub paj hlwb os. Li no kuv thiaj tsis xav los nrog cov neeg zoo li koj sib hais na, hais tsis tau qab ntxhiab dab tsi na. Lus hais meej npaum no es xyov koj mloog koj li cas koj twb mloog tsis tau na yom. Mas koj cov lus koj hais rau koj daim video ntawd mas koj yeej txob thuam kuv tus Txawj Kawm no ke hais ke qw ke thuam hais tias kuv yog ib tug dag, dag, dlaag, dlaag, liar no ces tsam no koj ev koj cov lus ntawd xwb tiag. Es koj mam xav rov qab rau koj tus kheej xwb yog hais tias koj yeej yog ib tug neeg meej pem tiag na. Ho yog koj tsis paub xav rov qab rau koj tus kheej thiab ces tag li koj lawm tsis tshuav ib qho dab tsi lawm, ab tsi mus kuaj doctor es mus kho koj lub paj hlwb seb koj yuav nyob tau nrog peb pes tsawg xyoo ntxiv no xwb na. Mas kuv hais koj hais tias koj daim video koj hais tuaj rau kuv no 95% koj cov lus hais hauv yuam kev tag nrho huv na. Tab sis kuv ntsia koj yog ib tug neeg tsis meej pem lawm, koj yog ib tug neeg laus lawm, Tsis tas li ntawd ib tsoom kwv tij Hmoob muab koj tsawm hnyav dhau lawm ces kuv pab hlub koj ob lub qhov muag, ces kuv tsis xav los mus taw tej kev yuam kev uas koj ua ntawd rov qab rau koj tus kheej rau koj ev lawm na. Ua li ntawd ces ho muab tshaj phuj dhau lawm rau koj lawm thiab no na. Mas ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, tsis yog tus Txooj Suav no thiaj txwv kom Hmoob txhob tuaj mloog kuv xwb na. Lawv cov mus ntseeg rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yahweh no lawv puav leej hais li ntawd yuav luag txhua txhua tus li. Tab sis kuv tus Txawj Kawm no kuv tsis txwv kom nej txhob mus mloog lawv li os. Nej yeej meem mus mloog lawv yog nej nyiam mloog na. Tab sis yog nej mus mloog ua ib qho kev lom zem, ua ib qho kev laug caij laug nyoog, ua ib qho entertainment ntawd xwb ces nws tsis muaj dab tsi na. Ho yog nej yuav mus kawm lawv cov tswv yim los siv los coj rau nej lub neej ces lawv mas thiaj tseem tseem yog cov uas yuav coj nej mus poob qhov taub, yuav coj nej mus poob qhov tsua ntawd os. Mas yog tias lawv ncaj lawv ncees lawv dawb lawv huv mas lawv yeej yuav tsis txwv kom nej txhob tuaj mloog kuv. Qhov uas lawv txwv kom nej txhob tuaj mloog kuv ntawd no ces twb yog qhov lawv ntshai vim lawv muaj kev zais nyob rau hauv. Ces lawv ntshai tsam nej tuaj mloog kuv ces kuv ho qhia lawv txoj kev zais ntawd rau nej ces nej ho fav siab, zoo nkaus li tus hluas nkauj uas nws fav siab rau nws tus hluas nraug no na. Mas yog lawv ncaj lawv ncees lawv dawb lawv huv tiag tiag mas lawv yeej tsis muaj kev zais nyob rau hauv ces lawv yeej tsis ntshai li ces lawv yeej tsis muaj kev txwv leej twg hlo li no mas thiaj yog lawv ncaj lawv ncees os. Nej to taub lawv cov lus thiab lawv cov tswv yim pom. Ho kuv tus Txawj Kawm no mas nej txaus siab tuaj mloog nej mas tuaj mloog los yeej tau, nej ho tsis txaus siab mloog nej tsis mloog los it's ok rau kuv li. Vim kuv tsuas muab qhov tseeb coj los tham xwb. Ces yog li no tus neeg nws xav paub qhov tseeb ces nws mam li tuaj mloog, ho tus tsis xav paub qhov tseeb los it's ok. Tsis tas li ntawd peb ua neeg nyob no mas thaum luag muab qhov tseeb coj los tham no ces raug koj ces mob koj ces koj yuav kub koj yuav meem txom no. Qhov no kuv thiaj niaj hnub hais rau nej tias seb nej puas tau ready xav paub qhov tseeb na no na. Vim tias qhov tseeb mas nws tsis nplig leej twg hlo li no na yog. Es yog li ntawd cov lus kuv faj mus rau Txooj Suav ces kuv tsuas faj li no xwb, kuv xav hais tias yuav txaus nws dhau lawm tsis tas kuv yuav hais tshaj qhov no ntxiv lawm no na. Yog li ntawd nyob rau daim video no ces kuv muab tham coj los tso tseg li no xwb es kuv cia siab tias peb txhua leej txhua tus tsis hais cov nyob tim ub tim no peb yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Es peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj, sib ntsib dua, ua tsaug ntau.